svegli. Oh, ce che mi plâs il Nadâl! Mi plâs tant cuant che la nestre cjasute e je plene di lusutis. Ma ce che mi plâs di plui, tu sês tu, vistût di Barbe Nadâl. Fruts, tra lis tantis tradizions che a son ator pal mont, ma che o vin ancje ca in Friûl, a 'nd è une che e pee dute la regjon. Dai, Vigji, prepariti, che ti meni a fâ un zîr ator pal Friûl. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Vigji, une email. A son sigûr i fruts che nus cjalin di cjase. A volaran vignî vie cun nô. Mandi Daria. Sêstu daûr a lâ viodi i presepis? Ca tal gno paîs o 'nd fasìn un grandononon cul savalon. Indovine là che o soi a stâ. Maman, Melissa. Mandi Melissa e mandi a ducj vualtris fruts che o sês a cjase. Brave, tu âs induvinât. Presepis fats di len o presepis fats cul corondul de panole. Presepis piçinins o presepis grandonons. Il presepi e je une maniere par rapresentâ la nassite di Jesù Bambin. A son tantis manieris par fâlu. Il mês di Dicembar in Friûl al è une vore speciâl, parcè che al è il mês de magjie e de fantasie. Di fat, artesans e fameis a metin adun presepis di no crodi. E cumò, fruts, anìn a viodint cualchidun. Cui sa se magari o cjatarìn il paîs di Melissa. Cumò o sin a Sudri, in Cjargne. Cjalait, chest al è il grant presepi di Teno, fat dal mestri artesan Gaudenzio Straulino, in, spiçait ben lis orelis, 30 agns di lavôr. Eh sì, fruts, par fâ un presepi i ûl tante pazience. O sin a Perteulis, dongje di Rude. Achì il presepi al è dut un moviment. Sì, fruts, ca ogni 6 minûts a tachin lis animazions dai personaçs dal presepi, lusutis si impiin e musicutis di Nadâl a sunin. E cumò, tornìn in mont, a Pofabri, ca dut il borc al à presepis. Ce atmosfere magjiche! A son ducj fats a man di artesans. Ma ocjo che o vin di cjalâ ben, che a son dapardut, sui barcons, su scjalis, par tiere, sui puiui. Fruts, o sin a Lignan e induvinait cemût che a fasin ca i presepis. Brâfs, cul savalon. E o pensi che cumò o sin pardabon rivâts intal paîs di Melissa, la frute che nus à mandade l'email. Cjalait ce maravee! Cui sa trop lavôr par fâlu. Oh, ma Vigji? Vigji? Dulà sêstu, Vigji? saraial miga restât in mont, fruts? Vigji! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 4729022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Sêso bogns di cjatâ in 5 seconts la ombre juste de imagjin colorade, o ben des dôs cjampanutis? Pronts? Vie! L'ombre juste e je l'imagjin numar 3. Viodìn cumò se o sês bogns di cjatâ in 5 seconts ancje l'ombre de ghirlande di Nadâl. Pronts? Vie! L'ombre juste e je l'imagjin 2. Le veviso cjatade? Brâfs! Ultime ombre di cjatâ in 5 seconts e je chê dal pipin di nêf. Pronts? Vie! Vele ca, l'ombre juste e je chê de imagjin 3. Veviso cjatade ancje cheste? Alore o sês super bravonons. Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. Sante Lucie. Conte gjavade di Il tesaur de leterature pai fruts. Edizion Arts Grafichis Furlanis e Clape Culturâl di Aquilee. Cidine cidine, su stradis di lune, la sante cjamine tirant il mussut. Tal gei mil zuiatui pai fruts che le spietin, platâts sot la coltre tal cjalt dal lietut. Un tren par il nini, par Cec un balon, la sclope pal piçul che al puedi fâ il ton. Pe frute chê buine, la biele pipine, pe triste, cinise e un toc di cjarbon. Sante Lucie benedete, la canae usgnot ti spiete, cjape sù il façoleton e la crassigne e il baston. Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Andri. Mi plâs la sierade, no varès voie di lâ in letarc. Isal parcè che tu ti pierdis i colôrs dal autun e lis fiestis? No, nol è tant chel. Capît. Alore i plats cu la coce, lis cjastinis? No, al è che al è dificil lâ in letarc intal stes landri di ors. Un animâl moderni. O ai decidût che chest an no larai in letarc. Ma Ghiti, cemût fâstu? E je la nature. No, o ai voie di jessi un animâl moderni. Oh, po folc. No sta preocupâti, Stele, lu puarti jo intal landri. Vigji, dibant che tu mi spieghis cumò, tu vevis di visâmi se tu volevis restâ po favri, parcè che tu âs dite che tu âs viodût un presepi fat dai gjats. Ancje se a mi mi somee un tic strani. Ma e voaltris fruts? Vêso par câs viodût presepis particolârs? Bon zîr ator pal Friûl, fruts, parcè che o podedis gjoldi de atmosfere dal nestri Nadâl cu lis vuestris fameis. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan.